भागः एप्रिल् मासस्य 18 दिनाङ्कः उकारान्ताः पुल्लिङ्गाः समाप्ताः सो उकारान्तपुल्लिङ्गेषु भेदाः सन्ति यत्र धातुत्वमपि नास्ति नदीत्वमपि नास्ति अर्थात् हुहुवत् अनिष्पन्नं प्रातिपदिकम् अथवा प्रत्ययस्थः उकारः न धातोः न वा स्त्रीलिङ्गस्य स्त्रीप्रत्ययस्य उकारः तत्र सामान्यतः इको एणचीति एणादेशः अविपूर्वरूपं शशिपूर्वसवर्णदीर्घः इति साधारणतया शब्दः यथा हुहु शब्दः अथवा दृभु दृम्भू शब्दः अयं दृभधातोः औणादिक उ प्रत्ययान्तः दृम्भू शब्दः सो उभयत्र एवमेव भवति यत्र तु धातुत्वं नास्ति किन्तु नदीसंज्ञा अस्ति अर्थात् स्त्रीलिङ्गं नित्यस्त्रीलिङ्गत्वम् अस्ति मूलशब्दस्य यथा च शब्दस्य तत्र इको एणचि इत्येव एणादेशः पूर्वरूपं पूर्वसवर्णदीर्घोऽपि भवति किन्तु तदतिरिच्य नदीसंज्ञा प्रयुक्तानि कार्याणि भवन्ति यथा हे अति च मु सम्बुद्धौ ह्रस्वः ङित्सु प्रत्ययेषु आडागमः ङौ आमि नुडागमः ङि प्रत्ययस्य आमादेशः इत्यादीनि नदीसंज्ञा प्रयुक्तानि कार्याणि भवन्ति यथा अति च मु शब्दे यत्र तु धातुत्वमस्ति तत्र द्वेधा गतिः यदि धातोः एण् प्राप्तियोग्यता अस्ति ओस्सुपि इत्यनेन एणः प्राप्त्यर्थं वर्णान्तत्वम् अपेक्षितम् असंयोगपूर्वत्वम् अपेक्षितम् अङ्गम् अनेकाच् भवेत् गतिकारकपूर्वपदं भवेत् गतिकारकयोरन्यतरं पूर्वपदं स्यात् एवम् अस्ति चेत् ओस्सुपि इत्यनेन एणादेशः भवति यथा खलपु इत्यस्ति खलान् पुनाति इति कारकपूर्वपदम् अनेकाच् अस्ति असंयोगपूर्ववर्णान्तत्वम् अस्ति एवं गतिपूर्वपदे सुलु उल्लु इत्यादि सर्वत्र अजादिषु प्रत्ययेषु ओस्सुपि इति एणादेशः अमि अपि शसि अपि सर्वत्र यत्र तु एण् प्राप्तेः योग्यता नास्ति संयोगः अस्ति चेत् अथवा अङ्गम् एकाच् भवति चेत् गतिकारकभिन्नं किञ्चित् पूर्वपदम् अस्ति चेत् तदा तु एणादेशो न भवति अजिष्णुधातुभ्रुवां युवोर् इयङ् उवङौ इत्यनेन उवङादेशः भवति यथा लूः लुवौ लुवः कटप्रूः कटप्रुवौ कटप्रुवः इत्यादि so this is about ukarantas in general भू शब्दस्य विषये विशेषः अस्ति भू शब्दान्तं प्रातिपदिकं चेत् नभूसुधियोः इत्यनेन एण् निषेधो विद्यते so एण् would be negated using नभूसुधियोः एणः निषेधे अचिष्णु इत्यनेन उवङ् भवति स्वभूशब्दस्य स्वयंभूशब्दस्य केवलस्य भूशब्दस्य सर्वस्य तथैव किन्तु कानिचन प्रातिपदिकानि सन्ति भूशब्दान्तानि यत्र एण् अपेक्ष्यते तदर्थं विशेषतः यत्नः क्रियते प्राणिनिना यथा वर्षाभश्च इति सूत्रं निर्मितं वर्षाभूशब्दश्चेत् भूशब्दः अन्ते अस्ति चेदपि एण् भवति वर्षाभूः वर्षाभौ वर्षाभ्वौ वर्षाभ्वः इत्यादि एवमेव वार्तिकमप्यस्ति दृन् कर पुनः पूर्वस्य भुवो एण् वक्तव्यः सो दृन् भू कर भू पुनर्भू इत्येतेषां शब्दानामपि एण् भवति आदौ एण् प्राप्नोति नभूसुधयोः इति निषेधे प्राप्ते पुनः एण् विधीयते so bhu regarding bhu it's only this if it is varsha bhu drinbhu karabhu or punarbhu there is yan anything else ending with bhu will have uvang so that was all there in ukaranta pratipadikams gurureva gatir gurumeva bhaje gurunaiva sahasmi namo gurave na guroh paramam shishurasmi guror matirasti gurau mama pahi guro. So few people have already sent me the assignment and I guess others would have found it pretty easy. I mean there's nothing very complicated about the shloka. So can somebody just split the sandhis quickly and there are only actually effectively only 3 sandhis here. So
So just split the sandhis. Okay. Hema. Guruhu eva gatihi. Guruhu gurum eva bhaje. Guruna eva saha asmi. Namo gurave. Na guroho paramam. Oh, namaha gurave. Yeah, namaha gurave. Na guroho paramam shishuhu asmi. Guru guroho matihi asti. Gurau mama pahi guru. Okay. Sutras for sandhis. Okay. Guruhu eva. Gurus eva. Sashajushoruhu. So rakara and gurur eva. Gurur eva. Right. Okay. Any different sandhi? I mean, this sandhi is there a lot of times. Gatir gurumeva ityatrapi tathaiva shishurasmi guror matirasti sarvatra ayameva sandhi. Okay. Yeah. Thanks, Hema. Somebody else? What other sandhis are here? And what are the sutras for sandhis? She has split the words. Vasuji? Guruna eva Vridhirechi. Vridhirechi. Saha asmi. Saha asmi is akasavarne dirgha. Akasavarne dirgha. Namaha gurave hashichati. Namas gurave tasthata sasavishvaruho iti rutvam. Namadr gurave hashicha iti uttam. So nama u gurave adunaha iti gune namo gurave. Right. So that is about the sorry? Gurohu is the same as before. It's the same as, it's just a Savisharuhu. Okay. So that is about the sandhis. Shlokasya anvayaha. It's very easy. It's just a set of small sentences. Right? Guruhu eva gatihi. Gurum eva bhaje. Guruna saha eva asmi. Gurave namaha. Guroho paramam na. Guroho shishuhu asmi. Mama matihi gurau asti. Guro pahi. So it's Dhanmaya. And as everybody should have noticed, this shloka has all vibhaktis of the word Guru. Guru Shabdasya Sarvasu Vibhaktishu Ekavasana Rupam Atra Prayuktam Asti Asmin Shloke. So Prakriya we have just gone through in the last class. So I assume, everybody will have a doubt. Are there any doubts in Prakriya? It's just Guru Shabdasya Ekavasana Antani Rupani. Ghisamya Prayuktani Karyani. Guruhu Vritvam Visargaha. Gurum Amipurvaha. Guruna Ghisamya. Shesho Ghisakiti Ghisamyayam. Angonastriyamiti Nabhavaha. Guruna Gurave. Shesho Ghisakiti Ghisamyayam. Gherniti iti gune avadeshe gurave. Guroho gherniti iti gune nasinga sauscha iti purva rupe rutva visargayoho guroho. Gurau guru I इत्युक्ते अच्छघेः इत्यनेन प्रकृतेः अकारादेशः प्रत्ययस्य औकारादेशः गुर औ वृद्धिरेचि इति वृद्धौ गुरौ गुरो
हे गुरु सु इत्यस्ते ह्रस्वस्य गुणः इत्यनेन गुणे एङ्घस्मात् सम्बुद्धेः इत्यनेन सम्बुद्धिलोपे हे गुरो. Okay, so it's very easy. Just wanted you to work out the forms since we have just covered the ukaranta pullingas. Okay. उकारान्ताः ततः ऋकारान्ताः पुल्लिङ्गाः. So वस्तुतः ऋकारान्तपुल्लिङ्गानां रूपाणि अधीतपूर्वाणि. Since we have dealt with क्रोष्टुशब्दस्य उकारान्तस्य क्रोष्टुशब्दस्य त्रिज्वद्भावे ऋकारान्तत्वं सम्पाद्य तत्रैव ऋकारान्तशब्दानां रूपाण्यपि अधीतानि तत्र पुनः दीयन्ते. आदौ ऋकारान्तः पुल्लिङ्गः धातृशब्दः. धा दुधाय धारणपोषणयोः इति जौहोत्यादिकः धातुः. So it's a dhatu which belongs to the third gana. It's an ubhayapadi, dadhati and dhatte, and it's an unit. So dha iti dhatoh kartari trich pratyayah. Yaha dadhati, he who bears or he who nourishes. Dharana poshana, yaha धारणं करोति अथवा पोषणं करोति सः इत्यर्थे धा धातुः तृच् प्रत्ययः भवति. धातृ इति ऋकारान्तं प्रातिपदिकम्. कृतधितसमासाश्च कृतन्तत्वात् तृच् प्रत्ययः कृत् कृतन्तत्वात् प्रातिपदिकत्वं कृतधितसमासाश्च इत्यनेन सोजसमोच्छश् इत्यादिना सुप्रत्यये कृते धातृ स्. अग्रे किं भवति? Anybody? What are the what is the prakriya for Rikaranta? Nobody remembers? Kroshta. Katham abhut. Ka prakriya Rikarantanam. We'll have Anangadesha first. Rutu. Anangadesha. Kena sutrena? Rutu ushas purodamso anesasah. Aneha samcha. Ridushanas ritu ushanas purodamsah aneha samcha. So iti sutrena अनङ् आदेशः निच्च इति अन्तादेशः. तेन किं भवति? ऋदुशनस्फुरदंसु च धातन् स्. Then upada dirgha will come aptrin trich. अपत्रिन् त्रिच् इति सूत्रे त्रिच् इति विद्यते. त्रिजन्तानां प्रातिपदिकानाम् अपत्रिन् त्रिच् स्वस्रिन् अप्तृ नेष्टृत् अष्टक्षत्र होतृ पोतृ प्रशास्त्ॄणाम् इति सूत्रेण उपधायाः अकारस्य दीर्घः धातान् सु इति भवति. इदानीं हल्याभ्यो दीर्घात् स्थितस्य प्रक्तं हल् इति सकारस्य लोपः. प्रत्ययस्य सकारस्य नलोपः प्रातिपदिकान्तस्य इत्यनेन नलोपः. तेन धाता इति रूपं भवति. So anang iti smartavyam. That's all. Anang is the only special thing which will happen here, and the rest are common. Dhata. द्विवचने गति. ओके, संबोधने किं भवति? हे धातृ स् इत्यस्ति. ऋदुशनस्फुरदंसो नेहसां च इति सूत्रे असम्बुद्धौ इति अनुवर्तते. सख्यरसम्बुद्धौ. सो असम्बुद्धौ सर्वनामस्थाने परे अनङादेशः. तस्मात् अत्र अनङादेशः न. तदभावे किं भवेत्? ऋतो ङि सर्वनामस्थानयोः. रैट. ऋतो ङि सर्वनामस्थानयोः. नौ प्रत्यये परे सर्वनामस्थाने परे च कृदन्तानां गुणो भवति. गुणः नाम ऋकारस्य गुणः अकारः रपरः तेन अर्. हे धातर् स्. ऋतो ङि सर्वनामस्थानयोः इत्यनेन किं गुणः. ओके, ततः
what happens then? सकारस्य लोपः केन सूत्रेण सकारलोपः सकारस्य लोपः करणीयः केन सूत्रेण ओके रात्सस्य is there anything else right for here I mean रात्सस्य इत्यस्य प्रवृत्तिः भवितुम् अर्हति किन्तु संयोगान्तस्य लोपः सत्यम् आदौ संयोगान्तस्य लोपः इति प्राप्तिः किन्तु तत्रैव नियम्यते रात्सस्य रेफात् परस्य लोपः भवति चेत् सकारस्यैव इति किन्तु अत्र रात्सस्य इत्यस्य वा संयोगान्तस्य लोपः इत्यस्य वा प्रवृत्तिः न भवति रात्सस्य इति संयोगान्तस्य लोपः इति च त्रिपाद्यां वर्तते सो असिद्धं सपादसप्ताध्यायीस्थेन हल्याभ्यो दीर्घात् सितस्य प्रक्तं हल् इति सूत्रेण सुलोपः okay so why I asked this was also because so far we have not applied halyabhyo dirghat in case of sambodhana. They have always used eng hrasvat sambuddhehe, right? That was because I mean eng hrasvat sambuddhehe is a specific sutra for sambuddhi, and in those cases say he rama so ityatra halyabhyo dirghat ityasya pravrittihi na bhavati. Kintu don't be under the impression that halyabhyah can be used only for supratyaya, not for sambuddhi. It just says su. It does not say it has to be asambuddhi. Right? So it can be used for both supratyaya and this kim sambodhana. Okay, ekavachanam sambuddhi. Vastutah atra kim संयोगान्तस्य लोपः अथवा रात्सस्य इत्यनेन लोपे कृते को दोषः we can actually apply it. Okay, the problem is if we apply ratsasya happens to be I think 8 I don't remember the sutra number. Okay, it is 8 to 24. Okay, so in this case, ratsasya ityanena lopah kartum shakyah. Sanyogantasya lopah and ratsasya are all, I mean, it's the same prakarana. But the problem is if we delete supratyaya anywhere by sanyogantasya lopah, we already studied this. The problem is we cannot apply any other sutras afterwards. For example, if we had a nakaranta here instead of repha, if there is a nakara, he rajan s, not he rajan, something else, because in he rajan we are not doing it. Okay, so anywhere using, first of all, since that is asiddha, ratsasya ityasya siddhatvat anenaiva lopah bhavati halyabhyo dirghat ityasya pravruttau. Anyatcha yadi त्रिपादिस्थेन सूत्रेण लोपः क्रियते तदा अन्यत् किमपि कार्यं सपादसप्ताध्यायीस्थानि कार्याणि कर्तुं न शक्यन्ते. Okay, so for both reasons we do not use that sutra. And anyway, it is, since it is asiddha, we have to use halyabhyah. So do not be under the impression that halyabhyah can be used only for the prathama vibhakti ekavachana. It can also be used for sambodhana prathama ekavachana. Okay, so he dhatar स्थिते खरवसानयोः विसर्जनीयः इत्यनेन विसर्गे कृते हे धातः. धातृ औ प्रथमाविभक्तौ द्विवचने किं भवति पुनः ऋतो ङिसर्वनामस्थानयोः सर्वत्र सर्वनामस्थाने परे गुणो भवति रपरः ऋतो ङिसर्वनामस्थानयोः उरण्डपरः धातर् औ अप्तृन्तृच् इत्यनेन उपधादीर्घे धातारौ धाता धातारौ धातारः हे धातः हे धातारौ हे धातारः धातारं धातारौ. So here also after we do guna aptrintrich iti sutrepi asambuddhau sarvanamasthane pare ityasti tasmat sambuddhau upadhadirghah nasti. Okay,
सो धाता धातारौ धातारः धातारं धातारौ ततः धातृ शस् इत्युक्ते प्रथमयोः पूर्वसवर्णदीर्घः प्रथमयोः पूर्वसवर्णः इत्यनेन पूर्वसवर्णदीर्घे धातृस् तस्मात् च सोनः पुंसि इत्यनेन दत्ते धातॄन् धातारं धातारौ धातॄन् सो ततः परं धातृ आ किं भवेत् हेमा So we get two forms because of vibhasha, भाषा tritiyadi, shvachi. okay so where did that apply भाषा तृतीया दिश्वचि what is the sutrartha Oh, yeah. That is only for Kroshtu? it is trijvat kroshtuh vibhasha tatiya dishoti Okay. so the trijvat bhava is optional okay so that will not apply here Okay. what is the prakriya it's a simple sandhi that's all Okay. So Rukara following Akara. yeah So it can be guna or eco energy, right? That also. not or it can be only equality because guna means it requires an akara in the purva bhava ad guna avarnad echi pare guna achi pare guna okay so eco energy ityane right so eco energy ityanena yanadeshe dhatra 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 धातृभ्यां धातृभिः again धात्रे इत्यत्रापि इको एनर्जी इति यणादेशः धातृ ङसि अस् अत्र किं भवति anybody else Vasuji you remember ऋतवत् हाँ ऋतवत् ऋत उत हाँ पूर्वात् इतने हाँ so And- ऋत उत yes please it's or will be the ekadesha हाँ so ऋकार अकारयोः स्थाने उर् उकारः उरण्डपरः इति रपरते उर् इति एकादेशः ततः संयोगान्तलोपः रात्सस्य इत्यनेन so it is actually संयोगान्तस्य लोपः but since we have this niyama sutra we use this रात्सस्य इत्यनेन सकारस्य लोपः खरवसानयोः विसर्जनीयः इति रेफस्य विसर्गे धातुः so धातुः धातृभ्यां धातृभ्यः धातुः धात्रोः क्वचि पुनः धातृ आम् so right so that's common ह्रस्वनद्यापो नुट् इत्यनेन नुडागमः धातृ न आम् इत्यस्ति ततः नामि इत्यनेन दीर्घः धातृ नाम ततः so picture will not apply here I mean as we discussed it is nami whenever there is nam it is nami right so picha could have applied but it will not apply because of the what is that sannipata lakshana vidhi sannipata paribhasha okay
नौ णत्वं धातॄणाम् इति भवेत् अट्कुप् वाङ्नुम् व्यवायेऽपि इति सूत्रमस्ति वस्तुतः रसाभ्यां नोणसमानपदे इत्यपि अस्ति तस्य अट्कुप् वाङ्नुम् किन्तु किं निमित्तं रेफः षकारः रसाभ्यां नोणः रेफात् परस्य षकारात् परस्य वा नकारस्य नक्तं भवति इस् देयर अ रेफा हियर और अ षकार धातॄणाम् इत्यत्र रेफोऽपि नास्ति षकारोऽपि नास्ति तस्मात् निमित्तं नास्ति किं वृषाभ्यां नोणसमानपदे इत्यस्य वा अट्कुप् वाङ्नुम् व्यवायस्य वा व्यवाये इत्यस्य वा प्रवृत्त्यर्थं किन्तु णत्वम् अस्ति कथम् इति चेत् वार्तिकम् अस्ति ऋवर्णान्नस्य णत्वं वाच्यम् धातॄणां ऋवर्णात् नस्य ऋवर्णे actually ऋवर्णे रेफांशः अस्ति इति सर्वैः अङ्गीकृतं the ऋवर्ण has a part of रेफा still it is not technically r as in rashabhyam रेफा so there is a vartika very simple ऋवर्णात् नस्य णत्वं वाच्यम् so r can also be used as a nimitta for णत्वा so अत्रापि अनेन वार्तिकेन णत्वं भवति धातॄणाम् ततः धातृ नि अत्र किं भवेत् इको एनर्जी is a form धात्री और धातरी रूपं तु धातरी इत्यस्ति इको एनर्जी इत्यनेन अनादेशे कृते धात्री इति भवति रैट् ऋतो ङि सर्वनामस्थानयोः गुणः अत एव ऋतः ङि इत्यपि अस्ति सर्वनामस्थाने सत्यं ङौ अपि भवति ऋतो ङि सर्वनामस्थानयोः इति गुणे रपरत्वे धातर् इ धातरि सो धातरि धात्रोः यणादेशः धातृषु षत्वम् एवं नप्त्रादयः इति उक्तम् यानि तस्मिन् सूत्रे अप्तृन्तृच् इति अभूत् ततः नप्तृ स्वस्र नप्तृ नेष्ट्र त्वष्ट्र क्षत्र होतृ पोतृ प्रशास्त्र इत्येतेषाम् अष्ट शब्दानां सर्वत्र उपधादीर्घः भवति धातृशब्दवद् रूपाणि सो किमस्ति रूपे धातृशब्दः So sarvanamasthāneshu ngau cha ritongi sarvanamasthānayoh iti gunaha. So you have the guna in not in su, other sarvanamasthānas apart from su, and also in saptami ekavachana. Right? Ngau sarvanamasthāne pare ritongi sarvanamasthānayoh iti gunaha. Asambuddho sarvanamasthāne pare. And whether in su or any other sarvanamasthana, whatever is marked in yellow here, aptruntrich ityanena upadhadirghah bhavati. Supratyaya ko visheshah. Sorry, I forgotten to mention su. Supratyaya gunah na bhavati, anang bhavati. Rudushanasprudam soneha samsa ityanena anang. Anyatra sarvanamasthāneshu rutongi sarvanamasthānayoh iti gunah. Gune krute athava anangi krute. Aptruntrich ityanena upadhadirghah. Okay, so that's all. In su also we have upadhadirgha, but it is for anang. After we do anang, anyatra gune krute aptruntrich iti upadhadirghah. Sambuddhau tu upadhadirghah na bhavati. Guno bhavati upadhadirghah nasti tena hedhatah. Nasingasoho rita ut ityanena utvam ratsasya iti sakara lope visarge dhatuhu iti rupam. Okay, so there is nothing in that rikarantas, but still we intend to get
tend to get confused and forget Prakriya of Rakarantas. Okay. So there are only the application of 3 sutras which has to be clarified. One is Dushana Spuradam Soneha Samcha, other is Ritongi Sarvanamastanayoho, and the other is Aptrantrit Swasranaptrishta, etc. There is no other special thing. Vritaut, of course. So these are the only 4 sutras which apply for Rakarantas. Vritaut is very easy. So on the rest, in the first 5 pratyayas, you have to make a vibhaga as to what will apply where. Where does Radushana Sprudam Soneha Sancha apply? Only in Asambuddhau Supratyaya, Asambuddhi Supratyaya. So where does Ritongi Sarvanamasthanayoha apply? All Sarvanamasthananas other than Su, including Sambuddhi. So Au, As, and Sambuddhi, and also Me. So it applies in effect for 5. Okay. And where does Aptrantrich apply? It applies for Sarvanamasthananas other than Sambuddhi. All Sarvanamasthananas other than Sambuddhi. Right? इदानीं उद्गातारः इत्यपि दत्तम्. उद्गात्र शब्दः औणादिक प्रत्ययान्तः. अत्र वस्तुतः स्वस्रन् अप्त्रन्त्रित् स्वस्रन् अप्त्र इत्यादिषु अस्य परिगणनं नास्ति. अतः उपधादीर्घः न स्यात्. It actually should not have the उपधादीर्घ as उद्गातारः. It should have been उद्गातरः. But सूत्रे अपरिगणितेपि भाष्यप्रयोगबलाद् उपधादीर्घः. Bhashyakara uses it as udgatarah. So it is why for udgata shabda there is upadhadirgha, even if it has not been included in the sutra aptrintrach. Anyesham shabdanam yatha pitru shabdah asti. Yah sutre nasti. Aptrintrach ityatra nasti. So pitru shabdasya kim bhavati? Tichit Vidushana Sprudam Soneha Samcha iti anang bhavati. किंतु अप्त्रन्त्रिच् इति उपधादीर्घो नास्ति. तथापि अनं पितं सु इति स्थिते नकारान्तत्वात् सर्वनामस्थाने च असम्बुद्धौ इति उपधादीर्घः. नान्तस्य उपधायाः दीर्घः स्यात् असम्बुद्धौ सर्वनामस्थाने परे इति सूत्रार्थः. सो सुप्रत्यये परे अनगादेशे कृते उपधादीर्घः भवति. तेन पिता इति रूपम्. अन्यत्र द्वितीये प्रथमाद्विवचने बहुवचने वा ऋतोङ्गि सर्वनामस्थानयोः इति गुणः भवति रपरः. पितृ औ इति स्थिते पितर् औ इति भवति. व्युत्पत्तिपक्षे नप्त्रादिग्रहणस्य नियमार्थत्वात् एतत् पठितम्. पितृ इति तृजन्तम् औणादिकतृजन्तम्. व्युत्पत्तिपक्षे औणादिकानामपि व्युत्पत्तिः यद्यपि अङ्गीक्रियेत तथा तृजन्तत्वेपि नप्तादिग्रहणं नियमार्थम् इति उक्तम्. व्युत्पत्तिपक्षे तृच् इत्यनेनैव सर्वेषां तृजन्तानां तृन्नन्तानां तृच् इत्यनेनैव उपधादीर्घे सिद्धे नप्तादिग्रहणं नियमार्थम्. को नियमः? गुणादिनिष्पन्नानां संज्ञाशब्दानां चेद्भवति तर्हि नप्त्रादीनाम् एव. So among aunadika shabdas, if we get upadhadirgha, it is only for those which have been indicated in the sutra. So anyesham na bhavati. Tasmat pitarau pitaraha, pitaram pitarau ityeva rupani. Shesham dhatruvat. Everything else is the same as dhatra. The only thing which is missing here is the upadhadirgha by aptrantrich. एवं जामातृ भ्रात्रादयः अन्ये शब्दाः ये सन्ति जामातृ भ्रातृ स्वसृ मातृ सर्वमपि तथैव. So पिता पितरौ पितरः सर्वनामस्थानेषु ऋतोङ् सर्वनामस्थानयोः इति गुणो भवति. उपधादीर्घः नास्ति. सुप्रत्यये रदुशनस्फुरगं स्वनेह साम्सा इति अनङ् भवति. सर्वनामस्थाने च असम्बुद्धौ इति सूत्रेण उपधादीर्घः भवति. पिता पितरौ पितरः पितरं पितरौ अन्यानि रूपाणि धात्ववत्. ओके, एनी क्वेश्चन्स्?
No. So ऋकारान्तेषु अन्यस्मिन् एकस्मिन् शब्दे विशेषः विद्यते नृ शब्दः ऋकारान्तः पुल्लिङ्गः नृ इति शब्दः नृ इत्यस्य नर इत्येव अर्थः मनुष्यः इत्येव अर्थः नर इति अकारान्तमपि प्रातिपदिकं विद्यते नृ इति ऋकारान्तमपि विद्यते. Okay, so there are two kinds. One is ऋकारन्त and the other is an akaranta. So रूपाणि धातृवत् अथवा पितृवत्. Okay, ना नृ स इति स्थिते ऋदुशनस्फुरदं सो नेहसां च इति अनङादेशः नन् स सर्वनामस्थाने च सम्बुद्धौ इति उपधादीर्घः नान् स हल्ज्ञाभ्यः इति सुलोपः नलोपः प्रातिपदिकान्तस्य इति नलोपः ना नरौ नरः पिता पितरौ पितरः इतिवत् ना नरौ नरः. There is no difference, it's the same. Okay, हेनः हे पितः इतिवत् हेनः. So अस्य विशेषः एकत्रैव नृ च इति सूत्रम् ढलोपे पूर्वस्य दीर्घोणः इतरेण दीर्घः इति नामि इति छन्दसि उभयथा इत्यतः उभयथा इति अनुवर्तते. कोऽर्थः नृ शब्दस्य नामि परे विकल्पेन दीर्घः भवति उभयथा both ways, that is it has anupadha dirgha, it has a dirgha and it has a rupa with no dirgha. Okay, so nami nr am iti sthite rasan adhyapo nut itenen nudagame krite nr nam iti bhavati. Atra nami itenena dirghe prapte nr cha nr ityasya vikalpena dirgho bhavati. Tena nrnam iti hrasva yuktam ekam rupam नृणाम इति दीर्घयुक्तम् अपरं रूपम्. सो दीर्घे वा ह्रस्वे वा वर्णान्नस्य णत्वं वाच्यम् इत्यनेन णत्वं भवति. नृणां नृणाम् इति रूपद्वयम्. सो सर्वाणि रूपाणि यत्र ऋतोः सर्वनामस्थानयोः इति गुणः उपधादीर्घाभावः सर्वं समानं. केवलं नृच इति उपधादीर्घः वैकल्पिकः. So it's an optional dirgha. So we have both forms, nrinam and nrinam. Okay. So tadeva rakarantaha pullingaha, that is all. There is nothing else in rakaranta pullingas. So one is the difference between having an upadhadirgha. Which words will get upadhadirgha and which will not is one primary issue, and I mean it's the only primary issue. Everything else is same for all rikarantas. For nr shabda there is an optional dirgha in shashti bahuvachana when followed by nam. Atah rikarantaha pullingaha. So words ending in r are actually very actually no natural words which ending in either rikara or lakara, but still theoretically to define the prakriya we try to get some rukaranta and lakaranta words some way. So it's just all theoretical. There's very little prayoga in actual language. Still, since this is Vyakarana and it is a technical adhyana, we still have to study what will happen hypothetically. If there were words, what would have happened? How to create those words. Kru, tru, anayohu anukarane, prakritivat anukaranam iti vaikalpikati deshat itve raparatve kihi kirau giraha gihi girau giraha ityadi girvat. Okay, so the word gir we will study only in Halanta Strilingas. So even if he says girvati, which means he is not going into detail here because it's given somewhere else. But what is the issue here? Kru vikshepe tru plavanatharanayohu ityetayohu dhatohu anukaranam. There are dhatus which end in dirgha rukara. There is one kru kirati ityartha. Kirati means to scatter. And tru tarati. This is a very common dhatu. Tarati is to swim or to cross. Right? So, anayohu dhatohu anukaranam. Okay, it's an anukarana. What is an anukarana? Is a mimicry. So, when you are saying, when you mean to say
कृ धातुः. Okay, or when you mean to say तृ धातुः, अनयोः अनुकरणे किं भवति? There is a paribhasha which says that we are imitating or mimicking some sound form. Prakritivat, the karya will happen like the karya for the original prakriti. Prakriti here is the dhatu kru and the dhatu tru. The pratipadika kru and tru is an anukarana. Okay. So the dhatu is the prakriti, the original form, and the anukarana, what we are imitating is that. So the anukarana is kru and tru, which are pratipadikas. Okay. Prakritivad anukaranam bhavati, which means that the anukarana will always behave like prakriti, is one paribhasha. So if we use this paribhasha is optional paribhasha, makshiki. So atideshaha prakritivat iti atideshaha, tada kim bhavati? Dhatuh. So the original thing which we are imitating, prakritihi dhatuh, tena rita iddhatoh iti sutramasti. ऋतः धातोः इत्, ऋतः नाम ऋकारान्तस्य धातोः इत् इकारः अन्तादेशः भवति. So any dhatu which ends in ऋकार will get ikara as the adesha. Okay, that is why kr becomes kirati. Okay. So tr should have become tirati, but there are other sutras which overrule that. But generally, if the dhatu is ऋकार, then they get ikara as the antadesha. Okay, if it is a dhatu. So since we are saying prakritivad anukaranam, so this behaves like a dhatu, and that is why we have an ikara as the antadesha. And since it is an adesha in case of rukara, uran raparaha ittanena raparatve ir iti adeshaha bhavati. Okay. For example, kr s ityasti supratyayah. Kir s rita dhatoh ittanena itve uran raparaha ittanena raparatve kir s iti bhavati. Kir s iti sthite halgyabhyo dirghat sitasya praktam hal ittanena sakarasya lopah kir iti bhavati. Rvorupadhayaha dirghaikah iti sutramasti. So all these sutras we'll study later. Dikshita does it to go to the gir shabda and find out. So at padanta कः रवोः उपधायाः रेफः वकारः रेफ वकारयोः उपधा. So any letter which is in the upada of a refa or a nakara, if there is an ik letter, that is I, U, R, then it will get dirgha. Padante dirgha bhavati. If there is a refa at padanta, if there is an ik in its upadha, then it will get dirgha. So it becomes kir. Tataha kharvasanayo visarjaniyah ittanena visarge kihi iti rupam. कृ इति प्रातिपदिकं, कृ इति धातोः अनुकरणं प्रातिपदिकं, प्रकृतिवद अनुकरणं भवति इति परिभाषया ऋत धातोः इत्यनेन इत्वे उरनरपरः इति रपरत्वे किर् स सस्य हल्ग्याभ्यो दीर्घातस्य पृक्तं हल् इति लोपः, इकारस्य रोरुपधायाः दीर्घ इकः इति दीर्घः, रेफस्य विसर्गः खरवसानयोः विसर्जनीयः इत्यनेन. सो कीहि kirau kiraha. So everywhere else you have itva, you get kir, kir au kirau, kir as kiraha, he kihi he kirau he kiraha, kiram kirau kiraha. So common forms. Kir au, just say itve kirau. Okay, so itva comes everywhere in all vibhaktis. There is no condition for itva. Just if it's a rikaranta dhatu, it will get itva. Okay, so we have the itva everywhere. Now you have kr bhyam, atrapi itve krute kir bhyam iti bhavati, halicha iti upadha dirgha. Okay, so now the rvor upadhayaha dirghaikaha applies only for padanta. If the refa is in a padanta, then we can do rvor upadhayaha dirghaikaha. The very next sutra is halicha. Hali parepi रेफवान्तस्य धातोः उपधायाः दीर्घः भवति. So even when it is followed by hal, it is bhyam, his, etc., there is an upadha dirgha. So we have kir bhyam, kira, kir bhyam, kir bhihi. Like we have gira, gir bhyam, gir bhihi. We have kira, kir bhyam, kir bhihi.
किरे कीर्भ्यां कीर्भ्यः etc. So प्रकृतिवद् अनुकरणं भवति इति पक्षे कृ शब्दस्य रूपाणि एवं. So सर्वत्र ऋत धातोः इति इत्थं भवति, उरण्डपरः इति रपरत्वमपि भवति. सुप्रत्यये परे सुलोपे कृते हल्ग्याभ्यः इत्यनेन सुलोपे ऋवोरुपधायाः दीर्घैकः इति उपधादीर्घः पदान्ते तेन कीः इति भवति. हलादिषु प्रत्ययेषु यथा कीर्भ्यां कीर्भिः कीर्षु इत्यत्र हलिच इत्यनेन उपधादीर्घे रूपं समानं. So the rupa is very similar, only the sutra for dirgha will vary. Okay. So in all adadi pratyayas there is no difference. You just do itva and join the pratyaya. Kir au kirau, kir a kira, kir e kire, etc. So प्रकृतिवद् अनुकरणं भवति इति पक्षे सर्वत्र इत्वं भवति, सुप्रत्यये हलादिषु च उपधादीर्घः भवति. किन्तु प्रकृतिवद् भवति इति परिभाषा पाक्षिकी. It's an optional paribhasha. Panini himself has done some prayogas where there is prakritivad anukaranam and some cases where there is no prakritivad bhava. Okay. So if there is no prakritivad bhava, so if we do not treat it like prakriti, तदा किं भवति, ऋत धातोः इति त्वं न भवति. There is no itva. इत्वाभावपक्षे तु ऋदुशनस् इति ऋतोङि इति च तपरकरणात् अनङ्गुणौ न. So there is no itva. Question is, can we do anang like we did in rikarantas, ऋदुशनस् पृगं सोनेह सामच, or guna by ऋतो gisarvana sanayoh. In both these sutras there is taparakarana, ऋतः इत्यस्ति. नाम ह्रस्वऋकारस्य इत्येव अर्थः. So these sutras will apply only for ह्रस्वऋकार. For dirgha they will not apply. So what do we have? We have nothing special. Kr s इत्यस्ते ऋत्व, ऋत्वं विसर्गः कृः, कृ औ इत्यस्ते इको एणचि इति अणादेशः, क्रौ करः, कृः क्रौ क्रः, क्रूम कृ अम् इत्यस्ते अमिपूर्वः इत्यनेन पूर्वरूपं, कृन् इत्यत्र प्रथमयोः पूर्वसवर्णः इत्यनेन पूर्वसवर्णदीर्घः. करा करे अन्यत्र सर्वत्र अजादिषु प्रत्ययेषु इको एणचि इति अणादेशः, हलादिषु प्रत्ययेषु किमपि नास्ति. कृभ्यां कृभिः एट्सेट्रा. सो प्रकृतिवदनुकरणम् इत्यस्य अभावे कृ शब्दस्य रूपाणि कृः क्रौ क्रः, हे कृः हे क्रौ हे क्रः इत्यादि. Okay. So there is no special karya at all. It is just eco energy everywhere. So there are two forms depending on which paksha you are. If you take the prakritivad anukaranam paksha, then there is itva. If that paksha is not agreed to, then there is nothing. I mean, nothing special. So that is about rikarantas. Any questions? Meaning of prakritivad anukaranam bhavati is that so wherever there is anukarana, the anukarana shabda will behave like the prakriti. Prakriti is that which you are imitating. For example, here kri dhatu is the prakriti, and whatever you are doing, the anukarana is kri, the word kri. So this will behave like that. The rupa will always be same, but this is a pratipadika and that is a dhatu, right? Kri इति धातुः भिन्नः, तस्य अनुकरणे यत् कृ इति प्रातिपदिकं तद् भिन्नं. Okay, it's actually different, but this will behave like that, or this will get the karyas which are intended for that, is what prakritivad anukaranam means. Okay. So this is about rikaranta. We'll stop here. We still have a rikaranta and then engantas. So we'll see. I'll try to complete this tomorrow, but I'm not sure.
येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् वत्सलं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि नित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीं विरच्यते।